amore ti posso chiedere una cosa quanto mi ami a me non fa così col dito dai che mi da fastidio si vuoi sapere quanti ti amo? ti amo quante sono le stelle nel cielo conto? si allora 1 2 3 amore ma è mattino appunto va bene aspetto qua che fa buio che è proprio che? non mi ha fatto no a son non mi ha fatto no a son non mi ha fatto no a son